Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Patrika Official. Sokki appíng kumríksudung silok anu video sopé so. Silo ngolu mane so holo gíyé Simen Sapori bojar pé supak ondia ondia bonaidung vlog sém. Gílenyé supak odokké bojar dok kokkom ren, bojar dém appíngém dekai biyé, odokké appíngé video sém skip mapé lutoka. Odokké sék sék ngok channel do pané biaruji please like, comment, share and subscribe dém bilangka. So video sém appíng katíl lutoka, sék sék gíyé édém sin dekai biyé, odokké appíngé video sém ekbar ekbar ké status do pali lík bilang. Odokké so kadak do appíngé video sém sompurno skip mapé kabilangka. Odokké nolum okkokom mane kabegé appíngém dekai biyé émna chesta supak ondia so. Bojé kabegé mapobo, téragom dekai biyé, video sém skip mapé katíl lutoka. Supak ngolu bojar gílenyébo, okkom Simen Sapori bojar dopé gílenna gíyé. Okkokom re Munu, lubitoka aja. Oh, bí ménggabe ma émna okkokom repé nama je solo appíngém dekai biyé, video sém appíng skip mapé katoka. Finally ngolu lenak tabo supak gílenyébo, appíngé kato. Hi. Hi. Gílenyébo ondia ka émdaggom hi émto janani no. So supak ngolu gílenyébo, gílennam sém katoka. Finally ngolu gílenyébo. So ukum ara sokké ngolu gílenpé émna irubong, so kamoka bong dekai bila hen dekai bila ma isen émdang chesta ké lomna gíyé. Télé bala bompa jalai gíyé ngo so vlog kaila lung. Kamo kamo kawo. Aipé yuma kawo koi upakké gíyé émna mane lenna dunga émpila so supak ondia so aja dekai biyé. Olop doko kipa kaila dung, gílenyébo supak. Nak hi émto appíngé. Hi émto. Hai, dorja sém sék boko boko biyé. Mana? Ondiang kawo. Ondia ondia. Supak nolum kamo yé mo. Supak ngolu gílenna gídak lamtéropé. Mane bojar lopé. Ondia rakan to jolai jolai gíl okkokom ren dekai biyé bona. Main road pílen takbo, supak gítíl gídak, appíngém dekai bitíl gíyé rek koina. Kamo kamo kawo, so émdang gíl gíyé, torch koi dekai biyé bona. Guys, so mani mapaka, torch koki dekai biyé nolum, okkokom nen. So gíl gídak kol main road dok pílen takbo. Main road pílen takbo. So finally ngolu gípí tabo supak bojar do gíyébo. Kamo kamo ragam bonai ru bona vlog sa. Supak bojar gíyanam so appíng katíl dutok. Simen Sapori bojar katok. Ha? Ngolukké bon pakdago. Oh, gítíl gíl gídak. Lolat dak, dangom. Are, okolo gupai, Munu dukan do pa. Amun do. দোকানটো কেতিয়াবা বেলেগ ফাৰ্ষ্টত কিবা চব্জি দোকানত গৈ। সবজি মতলব জলকীয়া। Jolokia dukan na. So katíl dutok appíngém dekai biyé okkokom re. Kire katok bojar sé. Sokké dik taniyé. Ondia sopé. Sé mursi lo gorom dorat ka, gorom, gorom. So supak mursi dangor rapoyé. 40 দিব জলকীয়া। জ্বলা আছে ন? Sé katok dokan dokan phol mul bostu no katok. Okolo gíyen tolok. Finally ngolu bojar kotabo, supak gíyé kubo. Okkokom rétan ukumol dekai biyéku, so dekai bila ma, or kaya polo sin dekai bila tama. So ukumol dekai biyéku okkokom rétan, supak ngolu gíyal gírak kubo. Na mari mane botu mari. Finally gípí takkubo ngolu sé. Appíngé. মুখ দেখা আকৌ। মুখ নেদেখালে কি ব্লগ কোৱা হয়? To gípí takkubo, okkokom rétan supak dekai biyé kato. Appíngé. To taléngol dekai biyéku. Ha? Nolum oying kídídém dekai biyéku. Okkokom rékan. Pani puri appíngém mane dekai, pani puri okkokom rétan appíngém dekai biyéku, so appíng katíl dutok. So okkokom rétan appíngém dekai biyéku, ngolu bojar olo tu dekai bila toma émpila toma dekai biyéku. Édé Munu ngonyi dung, odokké télé okka bulu kori. Pani puri, pani puri. Sé pani puri é, pani puri. Okai, 60 né, okai 50 tokiya dé. Okai, aiman bohi bunga mana. Jongkan bita. Sé papor. Sé papor é. Edar ka aji sé. 50. Sé papor ém beta odokké sé okkon. Sé ni allo sé. Odokké donam papor. Odokké sé donam papor é ngolu sém mogel dodak mane longé poti. Ekta ekta ngo sapu so longé poti dodak ekbar ko. Guys, so ngok Instagram sak sak follow madaji description lo gí appíng gígel ekbar ko follow lagbilangka odokké so silok vlog dém sokong hendubo Yumo Vlog mane kapé katon appíng comment box do janai bilang odokké like, comment, share dém ibilang odokké. Thank you so much. So silok video sém sokong hendubo, bye bye, tata.